doang. Baca doa. Banyak nyamuk kena kamu terhitam. Mau hujan ini loh. Gak apa-apa hujan. Hah? Hujan lebat ini. Tengok tuh mendung. Kayu. Cara. Sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semua. Kita sekarang udah sampai ya di lokasi camping. Di mana ini? Di hutan mana ini? Di hutan Yorita lah, yang jauh dari lokasi. Jauh dari lokasi. Jangan lupa ikutin terus kegiatan kami. Dan jangan lupa like, comment, share, subscribe. Dukung kami terus ya. Bye-bye.
Ini aja kayak tadi, kan dibuka kayak tadi. Mana dia? Tarik sana. Coba tarik belakang. Enggak, kamu ke belakang sana. Buka dua, tapi gini. Dan kayak tadi. Nah, sudah. Jadi cara ini. Mulai ke atas ini. Tarik sana. Lagi. Tarik ke sana. Terus jatuhkan ke bawah ya. Ke bawah. Ah, ini. Balik bungkuknya. Beresin dulu ya. Di sini kualis itu aja. Kita cari jamur guys untuk lauk kita malam ini. Kita cari jamur. Wih, petirnya kayaknya mau hujan lebat ini. Aduh, jauh sekali. Jauh sekali. Mana emangnya? Ini sedang apa di hutan? Wih, tengok anginnya kencang. Lagi kita nyari jamur guys. Jamur makanan yang kecil-kecil kan? Jamur makanan yang kecil-kecil kan? iya. Dapat. Biasanya di kayu-kayu lapuk kayak gini, bekas kayu rambung, banyak ini jamurnya. Itu
tuh. Nah, tuh di sudut sana. Itu sana. Banyak ya udah. Ini nih. Ini. Enak ini. Ini jamur makanan? Enggak Kan? kan. Jangan. Yang kecil-kecil kayak ini kan? Iya. Kalau apalagi ada hujan tuh, ada jamurnya nih. Udah lah yuk. Hah? Banyak punyamu? Udah itu lagi. Kita dapat jamur guys. Nih jamur. Guys. Nih. Kita gulai. Jamur. Ini jamur apa namanya? Nih. Bawa plastik nggak? Bawa lah. Nih aku bawa. Masukkan. Oke guys, ini jamur yang kita cari tadi. Nggak tahu entah jamur apa namanya. Ini kata orang makanan nih. Dia biasanya di pohon rambung yang ditebang kalau hujan itu banyak. Kalau lagi hujan pohon rambung yang udah tebang ini banyak nih. Nah, di kayu pohon rambung ya. Kalau apa sini pohon rambung, pohon karet, pohon getah sama lah ya. Ini katanya makanan sih. Dan kopi. Ini jamurnya kita buat semua. Ya lo ngapain susah? Buat aja semua.
jengkol. Kita masak jamur. Udah mendidih itu? Udah, masukkan lah. Wih. Jengkol. Mau jengkol hutan ini. Ini jengkol sama jamur hutan guys. Berasa nggak garamnya ya? Sedikit. Selesai ya. Coba. Pas. Pas. Asin. Enggak kan? Pas. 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 Sedapnya nambung-nambung makan ini. Boleh jengkol. Kamu pernah makan jamur ini enggak? Enggak. Enggak pernah. Kamu rasakan nanti. Enak. Tadi kurang santan nih, kurang air, biar enggak. Kurang air. Iya, biar enggak pedas sekali. Ada anjing. Udah masak nggak ini, Ling? Jamur Udah ini? lembek, udah lah tuh. Udah lah ya, angkatlah ya. Angkat. Ada mau dimasak lagi, Ling? Panas. Ini udah cuci? Udah. Belum. Kita cuci aja cepet. Apa? Matang tuh, angkat. Kalian. Sedikit aja. Dah. Oke guys, kita udah selesai masak. Kita makan dulu ya guys. Sayurnya gulai jengkol sama jamur. Jengkol sama jamur. Oke guys, mari kita makan. Sedap nih. Baca doa. Baca doa. Pedas. Terasa pedasnya. Pedas kali. Gue yang bikin cabenya nih. Baru juga sekali suap udah pedas. Sakit perut loh kita nih. Hujan nggak ya? Enak nggak ininya? Coba lah, enak tuh jamurnya.
Tinggi gitu enak. Anak jamur yang besar. Mana? Enak. Apa lagi? Nah, belum habis nih. Dah. Alhamdulillah. Kenyang. Ini guys, kita ada di hutan guys. Gelap sekali guys. Kita mencari burung guys. Mana tahu ada ya. Ngopi guys, ngopi. Ngopi masih panas. Kurang gula. Hujan nggak nih ya? Enggak kayaknya, itu udah ada bulan tuh. Suara apa tuh? Hah? Burung? Burung itu. Hei. Tidurlah kita yuk. Ayolah, jam berapa ini? Jam dulu nih. Ada jam 1. Lebih lah. Itu loh. Kopinya buang aja, sedikit lagi kok. Nggak usah. Oh, nanti. Sini aja, sini. Di pinggir ya, di pinggir sini. Ntar aja. Pakein sini.